Neliphan le viral nai. Social media me rajen tu famous. Ka-famous abang lapu helo, la 30 crore CM pen cho-endek pu. Amatsi, mane, laso message jasemet viral. Lapen neli la alam than dia than laso 30 crore alam si nangtum aphan thanpo. Ai, thanlo lake pu kami. Mane alam than hai tadi. Amatsi, 30 crore pu hadak ke, hala call recording kekuri atum aphan neli la mane live dam pulote hedi. Kachiningri kangtung abang ke anton la ne keningje an kali tera piphlir pu de. Dak komatsi kechok ma, kechokche ma, klangdak pu. Non neli la amatsi pu tha, bengchom amat lasi rui nangdet mati. Hala, nelitum aphan adjust tha 30 C. 30 lakh ma, 30 C pu. Halaso apotsi mane rui nangdet. Seta laso 30 C kopi pusi kipu dam hala Tuliram aphan. Mathalo lakh 5 lakh 10 pen pu baina ta unji pini pu alam he. Seta netum ke lakh 10 lakh 20 amonit kali de. Kali ma. Lapen la-an pudunlo pulote ene nangpi un-e pu ne chini. Anke mo monphi mo non nanghang, nanghang ai helo pu abang. Neli chini peme. Anke non abang hala aphrang aphan abang kaningje pon abang ke Dipjoy si la neliphan kabodnam vekji pu hedi ho. Kachesik mek ke latum he. Bongo Sena RSS agent atum abang hedi ho. Ingthan chom ma lasi pa-viral tu. Amatsi non lake 30 crore pulote Rajen Timung lo. Amat neli abang chehok pu barai. Election ta hai pute ta pachai. Non jasemet lahelo nelitum pini nangkachetong abang ke. Neli APHLC along 2019 pen non 2025 lapen July 18 tarik si neliphan nang, mane party pen nang expel, nang ka-expel, suspension pu ta kali, neli media along kapaklang kali, media along kapaklang. Pen neli patute, lama mukha neli patute, itum te kepatu ya kam ta ave, ilo ma kachepatu pu. Di, mane, lam kepatu pu lahei, mane un-an di paman kepaneklang, kepatu ya kam ta ave, neli Guwahati pen nanglele la. Nang Tuliram pen chetong, oh, chetong ni. Neli dure kali pu ne, kan kedo ve kethan. Bang throk. Poisa jongsi kecho-en vekji pulote ne bang throk amonit aphan cheponpi ni. Kali ma kalang. Ahok aham neli jongsi party pahelo dak nang. Ahok aham jongsi ne APHLC kephalang lo dak pute. Ne la bang throk cheponpi ni, ne thai ma chiding jo hile. Kali ma kalang. Kala, neli lason klemkle neli. Lasi neli pulo ta patu ta patute neli. Oh, lasi dak neliphan July 18 arni neliphan expel alo lahelo. Neliphan pulo kopisi APHLC pen kekak nangpo mati sapore kekak kali ti neliphan ke. Kak ingtung te neli ta. Ako je ai sarhan pulo neli, APHLC nangliphan nangpahai kangtung si neli ke kedamtang ana kitu kisu na dobomlo. Amat ajahak nangpulo ani kachepethe. Je ai sarhan ta dam ingtung te, choningri damde pule he. Neli kachoningri damde kalilo, la 18 arni neliphan nang expel detlo. Anke CC committee atum ta ketokjir pen kachoningri dam sena pu ta ketokjir alo ta lahelo. Lapen ako la ana CC committee pen ta chokche nangri pen ta ako choningri putha pu ta kachoningri alo hadak ipak lo la ne khang si khang ipak lo. Anke mono ba anke neliphan si pu ta. Dolo puson amat 30 crore lo ke yo. Amat non jasemet abang ke, puke Tuliram aphoto, puke neli photo angbong bahar poisa bui. Ka-edit through di. Amatsi ajat ta claim medet mati non adin akai ke he. Social media la, pilo, internet adin akai lapen kadokave technology adin akai ke. Bang hala AI atum bang lun palun re Karbi alun di. Neli se ta komane ase pinchong, komane ta komane ase pinchong, pu lasi neli hala recording vek la jitu niki, nelitum along nangkedun ke David Kathar lo, non neli arpu keklem abang Lumbajong lo. David Kathar lo, Sonjoy Killing lo, lake youth secretary lo. Alanglitum aphan neli choningrilo, hala alanglitum kaningje alam anta hedi ho. Kecheng pen kejut he. Hala paklang tho tati. Kejut ko bini kini bhai party pen nang-expel nang lake. Here si akam ta avelo. Paklang tho ta latum kaningje alam ko pisi, CM hala ko latum bai. Hadak klang pule. Oh, lalo. Lasi non jasemet lahelo. Nelitum APHLC keklem chengcheng ho ke ning arong. Ona mohet ula Jibulin Englengpi atum angjir kaningje alam ahok neli ta pongchidam. CM aphan kachetong nang pen nang se party kephalang nore pulote lake. Ale nilo so na thang pulote. JI sir ta CM aphan kachetongpik lo lake. Abatai batai chetongpik lo lake. Di. Lapen non lang nam lo na. BJP a-agent pule hedi neliphan ke. Hala, kopune, CM aphan kachetong namsi. Ante hala Bikram Hanse pen Sersing Bey ke Rahul Gandhi basi poho karo angthu. Ante Congress a-agent pu mala to ba. Expel se rak nang pule. Kali ba lang di. Oh. Oh, si. Hala. Neli jongsi CM aphan kachetong namsi BJP a-agent, si nang koilo mo neli. Jongsi hala Rahul Gandhi aphan kachetong nang poho rak el mo neli. Oh, ha? Oh, halatum ta pute Congress a-agent lo. Anke APHLC ke kopilo pulote hala neli kecheng pen ta YouTube along an do-et. Sixth Schedule kepaphu cheng laso Congress a-agent. Anke non halatum masi poho cho ala hamsi. Di, anke neli pulo, itum akemang chelarvoi nangne ti. Ilitum akemang chelarvoi nangne. Kachelarvoi ke lahelo itum a-aim ke, inglong aso atum aphan, lapen keche kebe atum aphan voter list pen amen kangthang. High Court pen case kehai tang. Paragraph 27, neli Tuliram Ronghang aphan laso question arise. YouTube along an nanglitum theklongji. Pi apot nanglitum klemkledet pusi neli kipu. Lapen neli ke la inglong aso dak chingrum nang pen apotsi kedodun chot kedamtang anta. Non ke MAC kedamtang 2019 MP ahut abang ke inglong aso dak pulo neta ning arong puchot. Laso pen ke MLA dolo, MLA remdet pen abang ke statement nangchelarlo. Halaso nangchelar abang ke lahelo, Okhomia Hilonjia. Atomo nangthan pangchenglo ke. Bora pu ke lason helo, Medhi pu ke lason helo, Kakuti pu ke lason helo pu. Tolo ta misa. Neli ta kroidunlo, anke hala Hilonjia Okhomia pu hang-oi pu, rally lo ke upai lo hang, hangtum te ta he. Hilonjia Okhomia lo ne pu le ta kehang le kemang lo, YouTube lo do-et si kata. Di. Anke lapen ako, itum kopilo kacheplang tu ke MLA election nanglemdet pen abang ke MAC kedamtang election ako nangrem thu lap lelo. Constituency korap srok ta. Ne. Konane konane pen asap sap pen rem-et le he. Inut ta haihedet. Haihedet pen aphi ke ako chelar le Adivasi atum aphan pon chudet nangji pulele. Anke Adivasi longle pulo melo ke kehang thu. Anke Adivasi det kali Naga atum aphan pon chudet nangji pulele. Di, longle phelang na kadokave ta isivet, ekdom mane tribal land pusi nangji pulele. Dak nangji ta neli ning kekek pangcheng lo. Netum ASDC keklem ahut, di, nelitum ASDC along neli kedodun ahut, halaso ahut, branch ahem kangpu along along kadokave neli kachepidukdun along ke pen pini arni an neli ke regional political party alongsi dothiplang, neli men elong ta neli national party along ave, ridam-et ta. Kopi pulo pute, nelitum area, dei, lang neli, ho, reserve kedo ahut lang, hadak branch ahem kangpu cheng komatlo, Congress atum men komatsi, halaso kechiplung, kopinilo, hala high court ani longlo, neli keng amek, ampram non na dolang, halaso ahut, kachechok kachetheng, itum chininedetlo, ne kalima. Halaso ahut pen non ansi neliphan national party atum julu ke, matai pharo matha tha pusi atumi, press meet along ta ningje ke. Halaso ahut anta ilitum ningkan 12 council kachari ASDC ahut anta ladak ke, kopilo, di, Ahok tema inglong aso isi jalo pusitame longle phelang ajakong pipe nang atum aphan. Kali ma kalang. Non abang ke kadokave ta dora pen hapu, Meghalaya ta Khasi atum nang dora pen nangji pu ta dora pen nangji ha pen nangji pu bengja pen nangji itu aveji lake. Ahok alam lo lake. Anke non abang ako kopilo kacheplang so abang ke ako statement nangchelang lo la non. MAC nang remdetlo, MP ho. MP remdet pen, APHLC atum MP remdet pen abang ke, kopilo cheplang so abang ke. Na, Gorkha atum mata chingki deni. Gorkha ke Nepali lo bodi. Kopusi nang hala, paragraph 27, keche aso amen kangthan long pu mati. Nangli matha tha. J I sir si ningje mati. Ningje dak hai nangji pu mati di. Ningje dak hai nangji tu. Ne. Non ningjeje tu joi pulote lake kopilo lake election haidet si ningjeji pu ke abang ke nang kroikre lo pu. Anke non abang ke ako ponthu nang Gorkha atum aphan ta. Anke non MLA ahut abang ke Bongali Bihari arong kedam pen vote abang ke hang dele ko pak nang chen la le. Pulote pen na bari ta koson lo ke di, ek nombor ke keche ke men ingthan nangji pu. Pu ke penang an hui kaso hui ke penang ta. Iya, iya. Oh, halahai atum along ada di. Lasi lapuson rat aphan itum pamanghu hedet nangji. Kopima a-stand itum chelarle pin pen arjap thip si itum chesong nangji. Chide chireng dereng. Di, neliphan non nangtherlok ke nelitum lasi media along nangje le. Non neli thomong mong ta hem dam pak pen attack dam dun nang patum dun. Nang attack. Nang pathi nang pathi lo. Kalima. Seta ilitum ahokpet alam nang itum ningje chip nangji. Halahai. Lapen non jasemet Rajen Timung ke a matric ni pass pe, kepet akapurhi abang si kejapon, neli japon ni pu peli. Ne non ada ne party akemesen lo pu ta ne paklangkle la. Non pini nelitum di. Party amen non itum paklang ma, paklangkle ke. Oh, muthe chingki chethan nang pulo itum abang. Di. Lale APHLC atum abang ke ekdom ASDF to. Halatum abang nang kedi nang declare pu abang ke. Di APHLC atum he. Amatsi lasi choro lo pu nangtum nang campaign pibom apot pu neli abang ipu thu. Choro thulo pu ASDF nanglitum kadokave, kopilo Autonomous State Democratic Front pu di halatum paklang ke. Amatsi ke ba jumi sen lata henone. Nangtum nang declare pilo mesen lo, lagi. Ta ilitum ahin nang ya, ta ningje la. Hang dai lang si, halatum abang si, tong kami thelo. Abang pen atum pulo Rajen Timung inutvet kita ke party aphan henone, APHLC ke pu. Henone de nangkam chikle mana lo, dujo lo. Nephan anang sorsar nang henone na. Ko-an ma nangtum nang sorsar la anu ne kethe pu, lake ahok alam lo. Oh, kali ma kalang ni. Ko ma Rajen Timung mati ko ho be. Mo nang elang chukam tum ngai nom rana bujui bujui ko ni. Oh, nang sorsar ya kam na mati ko nang tok, kam nang tok ya kam na mati ko ni. Lasi non neli pulo, neli ke thekthe ahok neli thekthe, neli thek pu neli chipupe. Kethek atum hai atum pahai dun lo ke di. Ko-an lo doctorate atum aphan CM paman lo, doctor keman atum aphan. Bari bari di LLB atum aphan MP paman lo. Non IAS atum aphan itum ke arnam aso si kethek lo. Ane kopisi dolang. Di. Lasi non APHLC along abang ke, BJP lapen Bongo Sena RSS a-agent ke do-et lo, hadak ke do-et lo. Laso apotsi hala APHLC hala keklem kecheng pen kachipiduk atum an ke ingsamri ke. Non thangbang pe atum an si chon phut chon jam ko men jume men jume lo kechetok thap he. Lahai atum he. Laso atum si pleng se. Lasi hala ke bang akam lo. Non nelitum abang ke lahai lo kosonsi itum update kechepejok lo. Kosonsi itum ahokpet pen ingchirjir pen itum kengkam kachejor pura itum han chojor chot, heng chojor chot, lo han chojor chot itum han itum ahokpet pen itum kengkam kachejor pun hek lo. Hala abang si itum bor itum han ko. Lapen pini setame dan nanglitum nanghang lo. Di, nanglitum nanghang nang nangchoro pilo, nanglitum an name arjap rapet nangsa. Pulo pen alangli ta chairman, Meko kehai ta pulo. Alangli pen itum pen ahok chini itum. Ha, komantu pen ta chini la alangli pen. Setame alangli ta, election thor-en lo pu abang ke party system chini la. Neli ta batai hini le election itu. Aphrang ke independent pen thorlo. Neliphan abang than he. Ekdom arong arong hena ko masih neli ta arong arong. Duk ketok kami. Kaya tu kaya plung. Ningkan isi ra 18 days. Nelitum ke campaign lok si dode sangse. Amatsi a percentage abang dak mesen. Amatsi laso pen pini neliphan minister atum. To na pen la neli video theklonglo, lam kethan lo amatsi. Hadak state along regional political party, AGP atum, halaso minister atum nangphan akenang do, halaso ahut aphan nanghang dek. Amatsi halaso ahut neliphan nangchingki ke la bang athompi a minister atum si neliphan nangchingki do. Amat 2019 aningkan abang ke APHLC amahang pathek do J.I. Kathar sir abang ke MP kethurji pulo. Amat nomination file ji aphan ke election agent kechelep ke Hemari Rongpi aphan. Amat Hemari Rongpi abang ke ako J.I. sir aphan nomination file hedi paklem longle, detsi kepafail, detsi aphansi kali klem thu hala abang. Kachomatha thu abang. Laso apor si last day nomination kejok si neliphan nangkehang, nangkehang, nangkehang si neli kedam si, asi kerap tu, betul. Lasi thekthe he, seta neli kethang kethek ta ave, seta me hala thekthe pu nangtum atum aphan neli IAS along pen an kam cherapdun longsi, hala 2019 alanglitum ke failure det neli si cherapdun thu. Aphur kimo ke latum, alangtum ningje ingtung alangtum alam lo, ningje ingtung le alangtum alam lo. Non ajahak ilitum political leaders atum, itum rat aphan be. Mane neliphan abang non abang ke la 30 crore pensi hatai phlot dak pule he. Dei, 30 crore pensi party pen hatai phlot dak laphan ke laso pen allegation mana chik lo ko akan ini hut bersi dak pule di. Seta hala ase abang neli kachiningri abang ke ase abang ke hala aphrang lapu la non neli keningje pen aphrang. Halahai tu kopi pisi keningjelo, kachingkilo. Hala ta angton paklang jak tha to. Komat kopi pi ase do ma. Dei, lalo ko le klang ta. Hala ba ko te te ning sam ko. Thik ase. Dei. Non abang ke la edit pame si la neli keningjelo abang si pirilo. Nanglitum ta lo tahai. Pini APHLC pen neliphan expel det pen aphi abang ke Rajen Timung neliwe. Jok tu dun abang ave, la neliwe kitab so ke party henu ne pule di. Seta lake mo apor si nangthanpo. Apor jok tame Hemphu Arnam abang isi isi apor kipi do. Halabangso apor si non nangthanpo. Halaso apor hale tu pinghong nang. Itum rong aso atum ke kethek kere kadokave Arnam asonsi itum theklonglo. Itum leader ta paman pipo seta itum aphan nangchapon pame kathek. Apotsi Karbi asar lamthe do. Itum ning chibi nei thekthe oso nangthan rong ko hedi. Laso angdeng non nang itum along. Hala abang itum along itum ning chibi dam nang. Lapen ilitum a-party pu ke avelang tema setame itum prapjin pen nelitum nangtum aphan nanghang kopi nangtum pen itum pen pen nanglo. Lapen nelitum ajahak resolution abang pute denglo. Labang ke ahoklo. Keklem kedamji aphan koson pusi kemeji. Nelitum kedamtang ahut itum denglo. Tame ajahak a-constituency atum aphan kanghong lang. Non Howraghat LA atum aphan. Dei, penap nelitum Howraghat LA along itum amei doji. Halaso tame itum chingki chingvai ponpo. Lapen asondet lo pulote itum Bokajan LA hoi. Pini nangtum nasi chingki chonang ada dei. Dak Bokajan LA le constituency throk do bo. Throk do pusi la constituency throk arat atum pen nangtum chingki chingvai aphan atovar nangtum pupuchi organize no. Dei, hala along nelitum ajahak alam nangtum ningjepo. Labang ke aku itum kotha, ne secretary alam aku si ningje lang.